isipin mo. Yarap na kamaking ko, asmo mo emitiko, unsera magpatibong, ekanumangot masiro, ako'y kinumo, at yung sipin mo, ekatatakot, ekakakalog, at yung sipin mo, signan mo. Ekatatakot, ekakakalog, at yung sipin mo, signan mo. Sikaman intuming aking eka manapuking bahin manaragul maning alun eka lumug malumog ako'y kinumo, at yung sipin mo, ekatatakot, ekakakalog, at yung sipin mo, signan mo. Ekatatakot, ekakakalog, at yung sipin mo, signan mo. Dalangan mapanganig, eka malilit ni balik, lakwan na kamaning sabla, eka lungkot akong bara, ako'y kinumo, at yung sipin mo, ekatatakot, ekakakalog, at yung sipin mo, signan mo. Ekatatakot, ekakakalog, at yung... Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Para kaniting kapagmasusyan, pakisabi may po, pakisigraduan na isulat ka rin kaya katamang contact tracing form, inkompleto ang pong updated a detalye, din kaya katamang set number, pakapaskil laking lalamda rin kaya katamang luklukan, isulod yun pong masalese, din kaya kayong face mask at face shield hanggang mayari po yung misa, takal pong salamat. Maya payabak po kaya kayongan, may tipon tamo po ngeni batayang samban, purian at pasalamatan ing malugod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la po ring makatuki. Paraging kapasalamatan da po di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alves, Ager David, Zenaida David, Calfern Manufacturing Philippines Incorporated, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Iturralde Dental Clinic, Vernon Victor Young Jr. and family, Nestor and Aileen De Jesus and family, Noel and Natraline Logan, Reynaldo Antonio and family, Juliet Baltazar, Kenneth Baltazar, para Kingaldo anibersaryo ng Karelang Kebaitan, dari Alvaro Melindez Jr., Cayetana Lapira, Serrano Jose, Amelia Gonzalez, Therese Claire Baltazar, Jamina Dizon. Para kang physical lang pong spiritual pamis pasalamat ng tangpyo and mga auring between and family. Para king kapaldanan pami kakatawan ang pong spiritual ng April Catalina and family. Para king kayadwananda at pamanantabe ng Banal Espiritu karing families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilian Nanay Pineda and family, Governor Dennis Sanyoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Francia Manyalak, Ryan Leslie Quinto, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Joy Espino, Marisa Lawingco, Minerva Nabong, Mark Francis Lawingco. Para king malalagwang kapaldanan dari Tangpyo and mga auring between, Ricardo Ramirez Sr., Helen San Pablo, Lawrence,
Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Tess Pabalan, Ricardo Ramirez Sr. and family, Adrian and Editha Gonzalez and family, Julie Fabella, Milagros Amador, Amador family, Jose Amador Jr., Arnold Amador, Maria Luisa Tolentino, Melicent Procolo Reeves, June Rev Limzon, Petronila De Vera, Melicent Procolo Reeves, June Rev Limzon, Carol Celso and family, Cherry Manliklik. Ganakantala naman din kaluguran tamang mayangon na biye, lalong-lalo na Rita Resita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Dr. PJ Nepomuceno, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Jose Joaquina Between, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bunkeng, Edward Yao, Santiago Tay, Antonia Reyes, Maximo Chao, Simeona, Cecilia, Lolita, Isabelo, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Sofia Malyari, Aurora Suarez, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Amado Layo Calma, Emilia El Manaloto, Maria Teresa Javier, Francisco and Galacia Ortega, Ernesto Ortega, Mark Oliver Cruz, Robin Guevara, Daisy David, Keith Jerome David, Ricardo and Demetria Pineda, Soul Nearest the Gates of Heaven, Carlito and Nicolasa Pineda, Manolito Gueco, Lorenza de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Gertrudes David, Ricardo Bermudo, Venancio David, Tita Veneros Dizon, Lake Halter, Orea Montalvo, Eusebia, Roan Franciscus Ramirez, Conrado and Estrella, Edgardo Armelo Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Pacifico Ginto, Erlinda Ginto, Teodoro Siron Sr., Archimedes de Guzman, Miguel Avenganya, Elisa Bie Henson, Elisa Tanglao, Conrado Tanglao, Edgardo Tanglao, Jesusana Agipo, Marcelo Orozco, Adela Briner, Dr. Elmer Beltran, Emiliana Sunga, Mauro Sunga, Renato de Vera, Bernardo de Vera Sr., Bernardo de Vera Jr., Carlos Villaflor, Jesse Jose Bello, Dennis Bello, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Modesto Lising, Eterna Rivera, Manuel Kiambao, Jamie Tamayo, TJ Tamayo, Rodolfo Gozon, Enriqueta Razon, Jose Razon, Alfredo, Felicissima Sarmiento, Hector Villanueva, Orlita Razaga, Bartolome del Rosario, Segunda Llaneta, Cristino, Milagros, Matthew, Florian David, Trinidad Alamo, Faustina Alamo Padit, Josefina Pineda del Rosario, Roslyn Lazarte, Wilfredo Cruz, Wilfred Joseph Cruz, Medardo Ocampo, Anita Bansil Pineda, Marcelino and Federica, Encarnacion Sanchez Santos, Hermenegildo Santos, Fe Esguera Manalastas, Luis Lumba Manalastas, Agnes Bondok Naval, Luz Beminda Santiago, Segundo de los Santos Jr., Eduardo Ponsalan Sr., Rodolfo Ponce, Nina Fatima Galang, Liminoso Henson, Wilfredo Henson, Felipa Henson, Jose Canlapan, Justin Chapaco, Fatima Di Mapilis, Iluminada Di Mapilis, Joaquin Di Mapilis, Celia Suba, Jesus Suba, Joseph Shonko, Josefina Shonko, Abson Aquino, Jeremias and Chantal Aquino, Antonio and Memang Aquino, Emilio Ordonez Sr., Emilio Ordonez Jr., Eufrasinia Aquino, Ofring Aquino, Florencio Aquino, Mauro Aquino, Leonor Panganigan, Manuel Aquino, Maria Aquino, Francesca Ordonio,
Juan Ordoño, Gil Ordoño, Joel Ricafort, Jose Ricafort, Elisa Nante, Rashid Bereiro, Marvin Nante, Pedro Angeles, Alfonso Yulenco, Juanita De Vera, pangaditala ding sablang kaladwa lalong-lalo na ring mangailangan kin pakalolo ning Ginoo. Ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Elmer D. Magat. Pagmasusyan tayo po ngeni, ing kapiesta na, ning pamanaliwa na as kening Ginoo o ing transfiguration. Pangaditala ding kabikarita mo king LNS, Parish of the Lord's Transfiguration, magmasusiking piesta rangeni. Pangaditala naman din kaya katamong pamilya, ampon kakaluguran, bangkanita alila na katamu as kening Ginoo, king kayang kaligayan. King lagyo ning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen.
Ingino manatili ake kayo, At kaya ka antimorin. alila nakatasana as kening Ginoo kapamilataning kayang pakalulu at kapatawaran. Magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at tapat, at may liwang kakulangan. Uling nitay panigapuko kang Santa Maria Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo po king Diyos sa ginutamo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamu, patawaran nongan sana ring kasalanan tamu, at idala na kataas sana king biyelangangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalolo. Kristo pakalulu, Kristo pakalolo. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Diyos, ay pami, king maligaya ng pamanaliwa aske Kristong ke kanganak. Pasik nangan mo ing kasalpantayanan mi, kapamilataming ke kang pami patibe, king pami patutuda ring ke kang propeta. At papakit mo ke kami, ing ningning ning pakamalan mong anak. Kabang makiramdam kami king siwala ning ke kang anak, sopan mo king maging talapagmano ning alanganggang biye kambena, uling mabibiyaya at magari kambemo, at ning banal ay Espiritu, Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Amen. Pamamasang ibat kay libro ni Propeta Daniel.
Kabang mangumasid ko, ding tronong luklukan, may bililaking lugal. Linuklukya imetong ating maragul, aketwan, kimetong karentrono. Maputing ang timbulak ing imala na, at timbuak na, busilak ang tingbulbul ning tupa. Bitataw ya in trono na, makabili kareng milalablab aparugang, ating metong amamagos santing batis aapi, lulwal kareti. Ating libog-libong tao karem bang magsilbikeya at milyon-milyon la naman din taong pakatalakad king arapan. Impiyamwinwan king usgado, migmula at ding libro may buklat lang. Kaniting malikmatang ikit ko, king kekabanim bengi, ikit ke ing metong abalamo tao. Lalapitan ako, makapadurot siya kimbiga, at mintaya ketang mabibye, king kapilan paman, ami pakilala ya keya. Ipagkaluban niyang kayupayan, dangalan at upayang ari, bangting tao, ing sablang bansa, lahi at salita, soy wande. Ing kayang kayupayan, manatili king kapilan paman, ating kayaryana, eya miwakasan. Ing amano ninggin. Salamat, King Diyos. Ing Ginoo Ariya, ing matas dili king mabilog ayato. Ing Ginoo Ariya, ing matas dili king mabilog ayato. Ing Ginoo Ariya, o yato magsaya ka. Ikong sablang pulo, tumula kongan, imbiga at dulum, ilang piblas na, manalumpakan king matulit, at alang pangabiran impamag-ari na. Ing Ginoo Ariya, ing matas dili king mabilog ayato. Malaso lang anting kandila, rimbundok, king arapaning Ginoo, ning metong sikluban, ing kayang katuliran, papasyag ning banwa, sablang bansang akakit da, ing kayang ligaya. Ing Ginoo Ariya, ing matas dili king mabilog ayato. Ginong mayupayang tutu, ari na kaning mabilog ayato, may git ka karing sablang Diyos a etutu. Ing Ginoo Ariya, ing matas dili king mabilog ayato. Pamamasang iba't king kadwa ng sulat San Pedro. Kapatad, king pamihayag ni kaya kayo, tungkol king panyatang ng mitmong upaya, ning ginutang Heso Kristo, kami menalig karing salitang pigawa, karing sariliming mata, ikit mi, ingkeyang ligaya. At suke ka rin, inyang dininan neng dangal at kaligayan ning Diyos igpa. Inyang insiwala, miras keya, iba't king kakatas-katasan aligaya, ning banwa, at nga ng sinabi. Itiya, ing sarili kong anak, apakamalan, keya, tutukong bipamatulan. Ikami mismo dimdamiya iting siwalang menibatan banwa, uling kayabe na kami keta king banal abundok. Inya lalo keng mekasiguro king sasabihan ding propeta, eyusisyan nung makirandam kayong masalese kaniti, uling megaring metong asulong saslag ke kayo, busal ning karalubduman, ang gaking maspakya king alaya, ing aldoning Ginoo, at sunlagya karing pusuyo, ing tala ning munag.
ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Iti yung anak kung sa tutong pakamalan, alubos kong katulan, pakiramdaman niya. Ingino manatili kaya kayo. At kaya ka antimorin, Pamamas sa Kimaya Pabalita pangkang San Marcos. ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na itamenukiat siya i Jesus king matas abundok. Ding bukod ng tiki ilapin di Pedro, Santiago at Juan. Samantalang makalawi ala kayo, ikit ding minaliwa aske. Meging maslag king puti ingimalano. Alang makapalto king makanya na puti keti king yatu. Kanita mo rin tingatlong alagad, ikit dalari Moises at Elias, makipagsalitala kang Jesus, nga ng Pedro, kang Jesus, Maestro, mayap ing kenita pa, gawa kong atlong toldo, metong para keko, metong para kang Moises, at metong para kang Elias. May takutan lang yung munano, re Pedro, ang ponting abe ng alagad. Inya enabalo ing sukat ng sabyan. Lintoya ing metong abiga at lilunga nala. At meramdamya ing siwalang ibat king biga nga na. Iti ya ing anakong kaluguran, makiramdam kayo. Kanita mo rin miglalawela king makapadurot, dapat alalang ikit aliwa, i Jesus, yanamong kayabero. Samantalang kukuldasla king bundok, nga nang maigpit menabilin Jesus karela, eyo panyabyan kaninuman, iting ikityu, hanggang eya pa sinubling miye ing anak ning tao. Pemintuanda ing penabilina, dapat ning ila mo pisasabyan ding page me palyari ngara nano ing buri ng sabyan ning pamanyubling mebye ing mayap ng balita ning kayakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Good morning po kay kayungan, kalupa na ning sinabi tamo king umpisa ng misa, pag masusyan tayo ngayon aldoy August 6, maliban king First Friday, ing Sagradong Puso, para ngalan tayo, pag masusyan tayong piyesta na ning Transfiguration, pamanaliwa aske. Nung ating panahon, amanaliwa ta aske, yapin iting panawoning pandemya, buri na sabihan manaliwa, moving, transportation, from one point to another,
figure, aske o itsura ng tao niya. Transfiguration. Nung ating panahon na manaliwata aske, ya piniting panahon ng pandemya. Dati istong big makeup ka, at display mo itang lagu mo. Ngayon dyan pa ka makeup mo, takpan miya mo rin. Keng face mask mo, ampong face shield. Dati, ing mestra yung mabubuysit, gustong makapakibat ng anak. Ngayon ingima, yung may mimwa, ampong mamarug, gustong makapakibat ng anak. Karen module, may naliwa yung pulay ng biye, may naliwa ta aske, dapat metong amayap abalita, adarala na kaya katamu nining aldoy ti yapin itang ing sakit, ing kamatayan, aliwa, ing ending na ning kaya katang biye. Suffering and death do not have the last word in our life. Ing mag-define keng kekatang biye, yapin ing apong Ginoo. Yapin ito ing maya pabalita tamong eni. Aliwaing kasakitan, aliwaing kamatayan, yung miral king kekatang biye. Nune ing tagumpe at ligaya ning apong Ginoo. Kalupa na ning milyari kayo, may kasakit siya, may teya king krus, pero eya ka rin mayari. Sinubli ang mebye. Anyapin ing transfiguration, metong yang pasinag king ligaya na ning sinubling mebye. Atin mong meto nga kailangan, yapin ing penabili ning Diyos nga na makiramdam ko kayo. Ding alilana aske ning apong Ginoo, ilapin detang biyasang makiramdam kayo. Yanong eta makiramdam, muasahan ing magtagumpe kaking nanuman. Nung ka makiramdam kang imamo, nung ka makiramdam kang tatang mo, nung ka makiramdam karing mas biyasa ka, nung ka makiramdam king apong Ginoo, ang gana ka mo ketang aske ning kasakitan. Pero nung mabiyasa kang makiramdam, ing apong Ginoo mismo, alilana ka aske. Aske yang matagumpe, aske yang maligaya, aske yang masaya, kaya bena ning apong Ginoo. Talakad tamong ini at karing kaya katamong panalangin ning malda, ing kaya katang pakibat, Ginong Jesus, iyaliwa mo ke aske. Ginong Jesus, yaliwa mo ke aske. Para kang Papa Francisco, ating sablang obispo, ipagkalub mong mibayo aske in panlubdang pangataw, banketa king karelang pangataw, atuklasan mi in kekang pangadyos. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginong Jesus, yaliwa mo ke aske. Para king pakamalan ming labwat, ibye mo sake kami in tetagan, mibayo king tutudang matsurang aske, financial, politikal at panlipunan. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginong Jesus, yaliwa mo ke aske. Para karing sablang tao, ipagkalub mong ibayo mo aske, ring kekeng biye, anti mo ing depatad mo, kari Maria Magdalena, Mateo at Sakeo, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginong Jesus, yaliwa mo ke aske. Para karing sablang malungkot, ipagkalub mong mabiyasa keng mirake, pante-pante, karing sablang mayap abage lelangan mo, banting sablang lupa magbayo laske, king tula, ipanalangin mi keka, o Ginoo.
Ginong Jesus, yaliwa mo keaske. Para kekatangan makatipon keti, ing dibinong amano at ing lubos mayupayang Eukaristiya, baywano saring puso at lupa mi, ban parati miyang apakit, ing dibinong mong figura, karing paraming tao. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginong Jesus, yaliwa mo keaske. Ngeni adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Iyaliwano sana as kining Ginoo ting kapatid tamong masakit, lalong-lalo na ring may ka COVID-19. Pagkalog mo, o Ginoo, ingibayo mo kayaske, anti mo rin ding kekeng biye at ding kekeng kilos, banketa agyamang keteking yato, atoklasan daka at akawangis, ikang mabibiyat magari, manggaman kingalangangga. Amen. Manalangin kayo, kapatid, bandeting kay katamong daon, matanggap lara paring Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan niya sa ning ginuiting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kiyang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang kapamilataning pamanaliwa na askening kekanganak, papagbanalan mo reting kekeng ayin, at kapamilataning maslag ng ligaya, ikabos mo kami karing kekeng kasalanan. Itiadwan mi king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanatili ake kayo, At kaya ka antimorin, iyat na ring pusuyo, makayat nano king Gino, pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunay ping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong Ginumi,
Pepakit no, ing kayang ligayo, karing alagad, banpasik na nga nolob, marap king iskandalo ning krus. Ing ligaya no, sinlag king meto ketawan, akalupa ring ke kami, bani pakit no, king ing Santa Iglesia, akatawa ng Kristo, misa neldo, mirakayanan niyo, king kayang ligaya. King kekeng alang kayang gana na tula, kakablasmi ket iking yatu, ing dalit ding anghel karin banwa, kabang pukuryandang alang toknang ing kekang ligaya, at ngaming kakanta. Tunay kapin banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami dawon kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwani ing tinape at pepasalamat siya keka, pira sune at binyene karing kayang disipulo nga no, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti ing kanakong katawan na midawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kibat ning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyane iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alangagang tipan, ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan,
Inyang ini gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebbiya ning anak mo. Darawon mi keka iting tinapya ning biye at ing kalis ning kaligtasan at layon ming pasalamatan keka. Pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamuha mo, ikamingan sanang misulu-sulu king katawan at dayon Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, Di Florentino at Pasiano kaya kaming Obispo, yamong Noling kaya kaming Kura Paroko, yamong Mark, among Marvin, ding sablang pari, lalong-lalo na ring pari ngeni masakit. Pakaluluan mo, ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang meya mo na biye tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kaya benang Maria ing Birhenin Duning Diyos, kaya benang San Jose, kaya bering Apostol, Santo Domingo, at ding sablang Santo, at inupad king malmong kaburian king kekabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatanang Yesu Kristong kekanganak. King kapamilatanang Kristo, kambena at kaya, oy pangmayupayang tutukagum ning banalay Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman king alanganga. Abe tamong ening manalangin king malugod tang iba. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkaloob ing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupan ing kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong ke kaming talapangabus.
O ginuming Heso Kristo, as sinabi ka rin kay mga apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko, babye ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawen mo, ing kasalpantayanan, ing kay kang iglesia, pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari manggaman kingalangangga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo parating manatili kay kayungan. At keko ang timurin. Bakit tangi ni ing mikakametong tamuking kapayapan. Oy ni ing kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, mapalad langan ting meyaos, king apuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawa ng Kristo. Amen. Paganakapo para king organisadong pamakinabang, ing pari o EMDC, ing lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po karing pwestuyo, para karetang makasadyang tanggap king banala pamakinabang, manatili kayong makatalakad at yat-yat laring palad o gamat, para karetang yatanggap malyari tapong luklok o siklod king panalangin, ala na pong magsalita kabang makinabang. Salamat po.
Manalangin tamu. Oy paming malugod, bilalag mo ing tunay ng ningning Kristo, king ligaya ning kayang pamanaliwa aske. Manano na sanang ing pamangan at atanggapan ming iba't banwa, alilanake king kayang wangis, itiaduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Siklod tamo po, oratio imperata, o mapamakalulu, at mapagmalasak kitay pami, lalapit kami keko, kaniting masipit apamangailangan mi, adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan ke kami, at may kamate na karing dakalataw. Adwan mi ngeni keko, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me ke kami ing makaulo mong gamat, ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Panalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan, maninton panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salilamu, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. Ating gawan dayti makasalipot at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyon mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ting sarilir, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyawa kaniting sakit. Panalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaw kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiaduan mi king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan a induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keko, king kakulangan mi, nuni bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, indu ning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. Santo Domingo, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Ingino manatili kaya kayo. At kaya ka antimoren. Ito kuyo ring puntok yu at paluwal yu lapu datang rosaryo o nanumang buriyong pabendisyon. Ginubendisyonan ming balang metong ke kamingeni, ape parangal king sagradong puso ning ke kang anak Yesus, at king kayang pamanaliwa aske. Alilan mo sana ring pusumi, ring pusuming masyas, alilan mo lang pusong mapaglugod, mapamatawad at mapamakalulu, kalupa mo. Alilan mo ingaske ning pagsalbat at kalungkutan, kingaske ning saya, tula at ligaya, kalupa na ning gewa mo,
king kekang anak. Bendisyonan me, ing balang metong ke kami, king lagyuning iba, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing misa mayarine, umetamu, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Para apanatilian taming gustong lawat king bawat metong at metong, pakisabi may po manatili tamo karing pwesto at panayin tala ding asherets. Ituruda po kaya kataming gustong dalanan palwal king kaya katamong pisamban. Paga na kami po na ela kakalingwan babaldog deng farms, king kaun na makakabit lele daring pasbol, dakala salamat po.